funso limene ndili nalo ine ndi kwaomvera kapena kwa Malawi ndonoti nangano nchifukwa chani inu anthuwa timawapha ngati tikunena kuti okay tikukhulupirira izi koma tilibe umboni komanso olanga ndi Mulungu ndi apolisi nanga timachitiranji. I think that's where my question is kwa Malawi. Kuyamba Chaka ndi kusamalira achikulire. Achikulire Malawi muno akuseweretsedwa, achikulire akutonzedwa, achikulire akuphedwa pa nkhani yongo waganizira kuti ndi mfiti, kuti zoti wakalamba wafuna zidachoka m'midzi, pano kuli wakalamba ndi mfiti. Mwachilowa bwanji chaka cha 2024 ine ndi Sam K kukulandirani kwa nthawi yoyamba mchaka chino mpulogalamu yoyamba ya Catholic Perspective. Ndipo chaka chino sitifuna kuchita kuyamba ndi nkhani yapatali kwambiri koma nkhani yotikhudza kwambiri, nkhani imene ikupereka udindo kwa ife tonse. Tikufuna kuyamba ndi kuyandikana kwambiri ndi achikulire. Kodi nchifukwa ninji timapangira nkhanza achikulire? Kodi nchifukwa ninji timawapha? Kumalawi kuno bungwe limene lili loyang'anira mgwirizano wa mabungwe amene amayang'anira nkhani yoteteza ufulu wa anthu achikulire, anthu okalamba la manepo latulutsa uthenga mchaka chapitachi kumapeto kuti anthu okwana 25 aphedwa kumalawi kuno. Iwowa ndi achikulire poganiziridwa kuti ndi mfiti m'madera mwathumu. Ndipo lero bambo Julius Chikanya akhala kucheza ndi achikulire ena amene anapeza mdera lina kulilongwe kuti amve kuti kodi amamva bwanji iwo ngati akuluakulu ife tikamawanena, omosa iwala kuti ife kumene tikupita ndikokula komweko. Tsiku lina tidzakhala tili ife, tikachulukitsa izi tidzachitidwa chipongwe ndife. Mpulogalamu yomweyi tikhalanso ndi mkulu wa manepo a Andrew Kavala amenenso akhale akulangiza zomwe tiyenera kuchita. Koma poyamba penipeni tiyamba kumva machezedwe amene anachitika masanawa pakati pa bambo Julius Chikanya ndi akuluakulu ena mu mzinda wa Lilongwe. Tikati akuluakulu tikamba za achikulire, ndipo iwowa anacheza nawo mofatsa bwino kwambiri ndi cholinga chofuna kutipatsa chithunzithunzi chamene ife ngati Amalawi sitikhalira bwino ndi akuluakulu amenewa. Tikutero mpulogalamu ya Catholic Perspective. Pambuyo pake tikhale tikumva maganizo a bambo Julius Chikanya komanso bambo Elias Chizule kuti nanga ndi mmene anthu enawa ayankhulira mpingo umati chiyani pa nkhani yokhudzana ndi kusamalira komanso kuteteza achikulire. Inu tiyeni tikhalire limodzi. Catholic Perspective on Radio Alinafe. Ndikulandireni ndikudziweni makamaka. Ineyo dzina langa ndine Hemson Gama. Agama makhala kuti? Ine ndi makhala konkono kwa Chisapo. Kwa Chisapo munabadwira konkono kapena munachitobwera kuchokera kwina kwake? Ine kwathu ndi kunchewu kwa Senzani. Munabwera liti chaka chanji kuno kwa Chisapo? Kuno ndinabwera pakanthawi ndithu ndikoti 1994. Mungatipase picture ya mmene kunalili 1994 mukayelekeza mpano nkhani ya chitukuko mbali ya kuno? Koma kungoti sinakhale kuno nthawi yayitali, kwenikweni ndakhala kwa Kauma. Komabe chitukuko chakunoko momwe chikuonekera masiku ambuyo ndi pano ndizibwato pa zinthu zikuoneka zikusintha kusiyana ndi mbuyo. Ndithu chabwino kaya kumeneko tikudziweni. Ine ndi Kristeni Mbewe ndimachokera ku Salima. Ndinabadwira ku Blantyre ku Chireka. Ndinayamba skulu ku Cholo chakulutchenza uko. Kunoko ndithu ndapezeka kuyambira ma 1978 mpaka napanopo. Ndithu.
1978 munapezeka kuno kulilongwe. Ndeno 1978 mwabwera kuno kulilongwe kuchokera ku Blantyre. Kuno kunali kotani, kumaoneka kotani nthawi imene 1970s? Kunoku ndithu monga malo takhala ano kunali ndithu kuli malaina kumene kwina tikuona manyumba ako kulibe manyumba mwina amene amaoneka apo ndi nsewu tikuona apo kumapita tsidya la ukolo koma dera la ukuli kunalibe ndithu moti mmene zingafotokoze zimenezo. Tathokoza kwambiri ambewe, pano ndi ndambewe komanso ndi agama. Omvera, nkhani ya lero ndi yokhudza ufiti makamaka achikulire ambiri amene ena amanena kuti ndi afiti zikangochitika mmudzi basi wina katisiya mmudzi kawiri chala chimaloza pa agogo kapena achikulire. Ndi achikulire amenewa agama komanso ambewe amene akhalitsako pa dziko lapansi. Tiyambire ndi agama. Kodi inu muona ngati kuti chingakhale chifukwa chiyani anthu ena achinyamata makamaka munthu wina kawatisiya pamudzi kapena mwina china chake chachitika chodabwitsa kaya mvula sikugwa anthu amathamangira kwambiri kunena kuti achikulire agogo amenewa ndi amene amanga mvula, amenewa ndi amene apha munthu? Chifukwa chiyani kwenikweni zimatero? Simenezi chifukwa chake chimachititsa nchakuti maganizo awo anthu ndi amene amakhala nawo otero, koma tifufuze bwinobwino sichiwo chamakhala kuganiza chabe. Chifukwa chakuti kuvuta kwa mvula sikuti kwamba panoyi, ngakhale zaka zambuyo mvula imavuta ndithu. Ndiye maganizo amene amakhala nawo anthu ongoganiza kuti agogo ndi amene apha munthu, agogo ndi amene atseka mvula, sizimakhala choncho, amakhala maganizo a ife molakwika pofuna zinthu zina kwa agogo. Mufuna monjezere ambewe, chifukwa chani zimatero kuti zikachitika pamudzi basi anthu amaloza chala achikulire? Zimenezi mongonjezera monga mmene anenera anzangawa. Nkhani imene ndikuiona ikufika pamene papa kumalozana chala. Nkhani ina mwina nditangofotokoza kuti tikanena za ufiti, inde ufiti ulipo malingaso ndi chikhalidwe chathu. Ngakhale tikalowa m'Baibulo panali ivine mafumu ena amene akasiya kudalira Mulungu amapita kwa anthu amati obwebweta amene titaonenaso ndi mbali imodzi ya ufiti. Akakakhulupirira zimenezo mapeto ake amakagonja. China chakuti anthu mwina kukhazikikaso m'manja mwa Mulungu kukupita kukuchepa, nchifukwa akufika kumafika mastage amene mwina kumalozana zala wachita ndi uyu koma anthu onse atakhazikika poopa Mulungu mwina kumapembedza zimene zingathe kuchepa. Ine mwina ndikaonjezera motero. Tathokoza kwambiri agama. Mwina zimatero kuti ena amati mwina chifukwa cha ulesi, khalidwe la ulesi, khalidwe lodalira anthu ena, zimene zimapangisa zimenezo mungathe kutambasula bwinobwino? Ndizoona zimenezo chifukwa amadalira zinthu za anthu ene kwa cha ulesi. Chifukwa zimatakhala anthu ngodzipangira okha kuti amadzilimbikira kumagwira ntchito kumapeza thandizo, mvula ilikhoza kuchepa. Koma chifukwa chosakhazikika kukhala ndi mtima womadalira kuti auji ali katundu wakuti ndofuna katunduyo, khani yake makhala ngati imeneyo yongopha munthu wosalakwa kumene kuli kulakwira. Fanga kale Bible silo kupha munthu ayi. Bible mnani amawu ndi tori usaphe. Ndiye kutsimikiza mtima kwabwino kwakuti metinga kale na kudziko lapansi teno kanthu okondana anthu achikondi fo kanthu achikondi vuto lophana silingapezeke. Ino makhulupirira kuti ufiti ulipo? Ufiti ulipo. Anthu amatambadi. Mungakufotokoze bwinobwino kuti kutamba ngutani? Chimene ngafotokoze nkhani ya kutamba siningafotokoze mwiferi nesinditambayi. Agama mwanena kuti anthu amatamba mudziwa kuti amatamba? Anthu amatamba. Mmadziwa bwanji? Chimene chimadziwika nchakuti zimene zimachitika kuno kudziko lapansi ndi makhalidwe anthu amene makhala nawo. Mpamukitsa uyu mwana uyu sali chabe ayi, uyu amene kuti amatamba ndithu zimene akuonetsa. Ndio kuti tinena kuti khalidwe lina lake loyipa. Khalidwe lina loyipa.
ndichoncho ndithu kufunira zoyipa ena lofunira anthu osati akhali ndi zinthu zabwino iyayi koma afunira zake zingokhala chiganizo cholakwika ndeti kamaona munthu chapichano uyutu si munthu ifati kati munthu nkhalidwe la munthu uyu nali nalo ziko munatambako enuyo ayi ine sinatambeko anakutambira nkodi manthu ananditambira munadziwa bwanji kuti akutambirani ntagona nyumba mwanga anabwera kuti nzoroka anthu amatamba chonchi ine ndimapemphera ndipo nkupemphera kwanga mulungu amadonetsa zosiyanasiyana anabwera munthu wina adachita kubwera wina wake ndithu ndipo ndinakachita kumuwuza pamaso ndatusadzapangeso chonda apanga zija namudzudzula kuchokera pompo ndine siligwirira naso ifa ndidamutulukira anthu amatamba ndithu amasanduka kumera mapiko anthu chabwino agama ambewe inuyo anakutambira nkoni wanthu izozo zikhoza kuti zidachitika ndingopereka mwachitsanzo nthawi zina zake ndikukhala chaku 24 pa nyumba pamayendayenda ujeni zinthu ndinawuza akazi wanga ndi ana kuti tinayenera kupemphera kwambiri zinthu zija within masiku ochepa zinapezeka kuti yani zasiya ndipo ndinatsimikizira akazi wanga ndi ana kuti musadzanyengedwe mukadzaona zinthu ngati izi kupita kwa asing'anga mudzakhala ngati mukalowa mu system ya satana njerekezi dzakhazikikeni mawu a mulungu mudzagonjetsa zinthu zimene za ufiti za satana ndimene ndinazithetsera ndipo ndimakhulupirira kuti munthu akakhazikika mwa mulungu ngakhale fiti pa iye singachite kanthu ndikafotokoze motero alipo ena anakunamizira mponi za ufiti sana ndinamizirepo komano chimene ndimachidziwa ine munthu akakhazikika mu ufiti wa ufitiyo akamamuchitira wokhazikika mwa mulungu amamuona ngati woopsa kwambiri amati uyu adapita patali chifukwa chokhulupirira kwa mulungu uko nde kukhulupirira mulungu ngakhale mfiti zimakanika kusewera naye munthu wokhulupirira mulungu ndimafuna ndikafotokoze motero nanga inuyo simnanamizireko munthu ndi wakuti na fiti sinanamizirepo nkoyipa bwanji kunamizirana za ufiti ndikoyipa chifukwa ngakhale zimandisangalatsa akamanena ena za ufitizi ngakhale mawayiresi kuti ufiti kungomutchula munthu ufiti ndi mulandu chifukwa umboni kuti ukaopereka kuti amachita bwanji ufitiwo zikhoza kukhala zovuta chifukwa pokhapokha nawenso utakhala mu system ya ufitiyo ungathe ukafotokoza bwino mwina ndingakhe choncho tathokoza kwambiri ngati muli ndi mawu malizani ine ndathokoza chifukwa cha pulogalamu yanuyi mukapitiriza mwinanso anzathu ndi ena akamamva mwina akhoza kutengerapo nzeru mmene angamachitire hando zomalozana chala mu nkhani ya ufiti mwina ndikamalize motero tathokoza kwambiri ambewe gama malizani mwina mawu kukhosi zikomo kwambiri ine mawangotsiriza wonena kuti mchitidwe umene utachepa dziko likhoza kuchita bwino chifukwa timadalira tikhanda anthu akuluakulu mmodzi tsopano azigogo akamaphedwa chonchi zabwino sitingazione ifa nzeru timakatenga kwa gogo zikomo tathokoza kwambiri ine ndimaganiza agama na mbewe kuti nanga poti timangokhala ngati tungoganizira kuti aujeni anoka mbewe agama inokhanda fiti mwina nkuwachita chipongwe mwina nkuwapha kumene ndiye nanga patsogolo zitadziwika kuti sanali wowo ndiye tingamve bwanji pamene tachita zimenezo sitingamve bwino zopweteka chifukwa munthu angofa mosadziwika bwino ndiye si bwino ambewe mwamunamizira munthu tanda afiti awa nguzadziwika pampeto pake kuti si fiti mungamve bwanji ndi zinthu zomvetsa chisoni ukhozanso makhala wa manyazi chifukwa wamuipitsira dzina nzako pamene yesa anachite zimenezozo nde uthokhala munthu wokhudzika kwambiri komanso ndoti uyenera kupemphera kwambiri kwa mulungu kuti akukhululukire bodza limene unampaka nzako Catholic Perspective on Radio Alinafe. nde nkhani ya ufiti masiku ano makamaka ikakhala kuti yakhudza agogo Achikulire kawirikawiri makhala kuti alozedwa chala ndi achinyamata nde ndi achinyamata pano ndikudziwene ineyo ndine dina la Michael ndaona kuti nkhani ngati imeneyi monga zikhulupiriro za m'midzimu
anthu akumidzi ndithu amakhala ndi zikhulupiriro zawo, koma panafunikira ngati ifeyo achinyamata ngati pali kuganiziridwa zimenezo, ena amene akuonekapo kuti ndi achikulirebe pang'ono anayenera kuti athamange ndi kuwakhazika pansi achinyamatawo kuti asanafike potsimikizira chikhulupiriro chawo, akambirane kuti pena pake pakhale kuseva bwino pa zimene zikufuna kuti iwowo achitezo, chifukwa mutha kumuganizira munthuyo kuti ndi mfiti mwina chifukwa choti mwammenya pama ndiye mwina amatha kulankhula movomera, koma ichi chimachitika chifukwa cha ululu umene wapatsidwawo. Ndiyeno zinthu ngati zimafunika pena pake kukhala pansi kuganiza bwino tisanamupatse chiweruzo, komanso sizoona kuti munthuyo akaweruzidwe ndi ifeyo ayi. Pali madera ena amene chingakhale mulungu adayika pa madera ena anthu akuluakulu amene amenera kumaweruzidwa, osakhala kuti tikadziweruzire tokha munthu kumupha kapena kummenya kapena kumwetsa tsabola ndi kulakwitsa. Mwina munthu yadziulula chifukwa choti mwamwetsa tsabola ndiye kuti wanena chifukwa choti niyo mwamwetsa tsabola kuti mumusiye, osakhala kuti iye ndi mfiti yayi. Koma chiganizo ichi chimafunika pena pake kuchumba bwino kwenikweni. Ngati munthu yaganiziridwa akuyenera kuti anthu ena mmudzimo kungomva nkhani ngati imeneyo akoke anthu amene akugwira nkhani ngati imeneyo awakhazike pansi ndi kuwawuza kuti zinthu izi muyenera kuti muganizire bwino, chifukwa ukalamba ndi ulemerero wa pamudzi andi ndi ulemerero wa dziko lapansi. Ukalamba adanena kuti iwe ukabadwa udzakalamba, ndipo ndi ulemerero wabwino kwambiri. Ndiye tiyenera kuti kumaganizira bwino pa chimene ife tikuchita, komanso tisadziweruzire tokha. Ineyo ngati wanyamata ndikulankhula motero choncho kuti pena pake pamafunika kukhala pansi ndi kulingalira bwino, zochitika zimasinkhidwanso bwino. Naona ngati choncho. Ine ndine Beto Timothy. Timothy, chifukwa chati muno kuti achinyamata amathamangira kuzikavuta pamudzi kamvula sinagwe kaya mwina chani chavuta mwina wina wamwalira mosadziwika bwino amathamangira gogo, chifukwa chani achinyamata amatero? Monga amene ndinakalanza ngawa kuti ndikulakwisa, chifukwa kuti mvula yavuta sikukhulupirira zoti pali munthu amene angamange mvula, mati agogo achina amene amanga mvula sizingatheke. Inu simukhulupirira kuti mvula imamangidwa? Ine sindikukhulupirira kuti mvula imamangidwa chifukwa ndi chilengedwe chake cha Mulungu, ndipo sizingatheke munthu manga mvula, chifukwa kuti munthu amatha manga mvula mwina panata imanga muri chaka chonse mwina mvula zisanani isabwereko. Koma makhulupirira ufiti ulipo? Ufiti ndi matsenga zimazivuta kusiyanisa kuti ufiti ndi matsenga zimasiyana motani. Koma za matsenga zilipo, koma za ufitizo sizoti ufitiwo upindula amapeza mojana kati munthu ndi fiti, koma matsenga ndimakhulupirira za matsenga zilipo. Ndiye mwati chifukwa chani achinyamata amathamangira kuloza chala agogo? Choyambirira chimakhala mwina mmene iwo akuganizira ndi zikhulupiriro zawo, chifukwa iwo yayambira kale kuganiza kuti amanga mvula kapena kuti agogo ndi fiti. Koma pamene adakhala kuti agogo ndi fiti, ndikhulupirira makolo athu mwene sana akabadwa, chifukwa ifeyo makolo athu anabadwa ndikukula ndikubereka ifeyo. Ifeso agogo athu tili nawo m'midzimu, koma za ufitizi sinamve kuti yayi yagogo akuti amatamba amapanga zakuti, koma za matsenga timavuza kuti anthu amapanga za matsenga. Ndiye pali achinyamata ena akaganizira kuti agogo yawo na fiti akagwira mwina kwa apanda kwa otcha kumene ungakhale ndi maotani kwa anthu otero. Apopo kumakhala kulakwisa chifukwa iwo ndi maganizo awo angoganiza kuti ndi fiti malinga ndi mmene agogo akuonekera, koma mwina si fiti, iwo ndi maganizo awo angoganiza kuti kuchikhazikitsa kuti agogo akakhala fiti pamene iwo si fiti. Ndiye choncho nkulakwisa chifukwa iwo sakazakula kodi anthu ena akazane kuti ndi fiti adzalakwisa, chifukwa iwo sazapita kukalambako. Mulungu akapasa ndi moyo wautali ndikhala ndi nthawi yayitali adzakhala gogo. Ndiye iwo akazakhala gogo ena nkusapangaso kuti chilengedwe cha Mulungu sichikubwera kapena wina wake pamudzi sana wadwala mosadziwika bwino, monga mmene kumasukana amati mabibi ndi adzikaloza anthu kuti munthu amene ndi bibi ataya wakuti ndi fiti, kumakhala kulakwisa. Chifukwa nthawi ina iwo akazakulaso nkukalamba ena azapangaso kuti iwo ndi fiti, ndi azaona ngati anthu aja akwalakwira pamene waja ankadusachira ngati zomwezo. Timothy, nathokoza kwambiri. Mkulu dzina ndani? Mr. Nefta Zulanga. Inuyo nkhani ya ufiti kuti Achikulire aunamiriza kukhala fiti, choyambirira ufiti mmakhulupirira ulipo ufiti? Ineyo monga mama wa Mulungu ndimakhulupirira kuti ufiti ulipo. Ufiti ulipo.
nde amatamba ndani kwenikweni? Otambawo ndi anthu osiyanasiyana si azigogoka. Utamba nkutani? Zamatsenga. Matsenga nchani? Mphamvu ya usatana. Mphamvu ya usatana kufuna zoyipa nzako. Ndiye ufitiwo ulipodi zoona eti. Koma sibwino kumamweruza munthu umboni usana upeze. Kumene kuti urani ndikulakwisa. Chifukwa aliyense ndi wochimwa. Koma kungomuganizira kuti uyu ndi fiti ndikulakwa chifukwa kuti aliyense ndi yani aliyense ndi wochimwa. Koma ufitiwo ulipodi ndithu zoona. Sindingautsutsi ayi ulipo. Koma chachikulu ni chakuti anthu tisamamuganizire munthu kuti uyu ndi yani fiti chifukwa kuti aliyense wokalamba tingogaye kuti uyu ndi fiti ndikulakwa. Koma nkhani yaikuno kuti pakachitika china zake ndimene awo wadani akambira tifufuze pamudzi tikambirane kuti pamenepo tingapange bwanji kusiyana kuti kungokhala ndi chiganizo kuti basi munthu uyu ndokalamba hayi munthu uyu amatamba timuweruze ukoko ni udani ndikulakwa ndipo anthu oterowo ofuna kuti azimangidwa ndikulakwa kwambiri. Ino anakunamizira nkoni kuti ndinotamba? Iyayi kwa ine ayi koma ndingokamba zimene zudani zikumveka. Inuyo mnanamizira kwa wina kuti ndiwotamba? Ineyo zimene sinachitepo. Aha. Tathokoza kwambiri. Mawu anu omaliza. Okay, mawu anga omaliza kuti ndikumema aliyense kandi wachinyamata kandi wankulu asamamuganizire munthu kuti uyu ndi fiti ndikusanga kumpesa munthu chiweruzo kuti kapena kuti kumupha kumotcha kudani ndikulakwa. Koma chachikulu kuti tizikambirana ngati pangakhale chilango china chake koma tizimpasa koma titafuna kuti iyeyo ndiotani kusiyana kuti munthu kungomweruza ndikungomupha kaba kungomuganiza kuti uyu ndi yani fiti ukoko ndikulakwisa. Tathokoza kwambiri. Mawu anu omaliza. Mango omaliza mmudzimu muli mafumu inu mukamva nkhani ngati zimenezi chonde tamangani mwansangansanga pamalopo anthu anyamata asanambe opanga chiganizo chawo. Mutamange inuyo ntchito ngati mafumu munenera kuti mutamange nsangansanga ungomva kuti pamudzi pakuti wina wakakumulosa chala kuti ndi mfiti chifukwa cha maonekedwe kapena ndi mfiti chifukwa cha ukalamba. Munenera kuti mutamange ndikufufuza kuti kodi nkhani imene ikumveka ndi ndani kuwakhazika pansi anthu amenewo kuti pena pake atetezedwe okalamba kapena atetezedwe chifukwa sizikuchitika kwaokhaonso okalamba chifukwa mwina umphawi omwewo munthu uyo mwina ndi otani mwina kaya sasamba chifukwa chakuvutika kaya ndi chani amathoma muganizira zimenezo. Ndi mchitidwe ngati uwu mukangomva zakuti wakuti ndi mfiti inuyo ngati akuluakulu munenera kuti muthamange mwachangu chiweruzo chisanabwere chifukwa kunjaku anthu ena amakhala ndi chibwana kudziweruzira zinthu ndi chibwana koweruzira zinthu kulipo ndiye nkwa inuyo kwa anthu akuluakulu ngati mafumu amene timakhala nanu mmudzimu. Mulipo mafumu mfumu amakhala ndi nduna zawo munenera kuti mudzithamanga nsangansanga kukagwira anthu amenewo ndikuwakhazika pansi kuti chiganizo ichi ndi nkhani ngati izi ziyime zikhazikitsidwe pansi. Tathokoza kwambiri. Timothy malizani. Ineyo ndinena modzimodzi mene anenera anzangawa kuti pamene anthu akuganiza kuti ndi fiti tisakhale ndikutsimikizira kuti munthu ndi fiti chifukwa cha maonekedwe a munthu. Ife achinyamata tizikhala tikuphunzitsana kuti aliyense amene ali okalamba suti angakhale fiti ayi. Aliponso anthu abwinobwino amene amatikonda ifeyo ngati azigogo athu amene ali okalamba. Iwo anakhala kuti ndi fiti mwina sitinakakula kufika size inoyo. Koma chifukwa kuti iwo anjikhalidwe cha umunthu ndi maganizo chabe anthu ife amene timaganiza kuti ndi fiti kuti china chake chachitika pamuzi. Kumakhala kungopupuluma kuganiza zimenezozo kuti munthu ndi fiti. Kapena chifukwa kuti china chake chachitika chimene ife sinachione bwino tanganizira kali munthu wina kuti ndi fiti timangotenga nazotsoka. Chifukwa kuti pambuyo pake titakupeza kuti apanga chipongo munthu uja nkuzapeza kuti chilungamo chenicheni ndikuchipeza kuti mwina munthu uja anadwala. Ndiye tikidziphunzitsana kuti sitikuyenera kuweruza munthu. Olo fiti itakhala idziwa ife tilibe mphamvu kuti tingaweruze. Anthu ambirimbiri anapita kuti siya ife pa dziko lapansi pano. Koma sikuti anapita mu dzina loti wina wake watenga fiti kuti waphedwa. Mwina imakhala nthawi ndiye tiziwuzana kuti iyayi monga ife achinyamata tiphunzitsane kuti fiti kaya ulipo kaya kulibe ife sitingadziwe chifukwa kuti izozo nzakumidima. Koma ife chimene tiphunzitsane choti tasiya zinthu okalamba ndi anthu ngati ife tomwe akudika chithandizo chathu ngati ife achinyamata.
Catholic Perspective on Radio Alinafe. Ndimakhala ku chigwirizano. Mwati zinanunda? Kabo alewani. Makhala kuti akabo. Ndimakhala ku chigwirizano koma kumudzi kwathu kumali kunde mudzi mwampanga. Ndiye mukhala ku chigwirizano. Aha. Nditu. Ndina mfumu? Ine kumudzi ko ndine mfumu. Chabwino. Munamvapo nkhani zonena kuti fiti mnamvapo? Ineyo namvako kuti fiti zimaveka amalume awo amayi wanga. Amatamba? Amarambadi. Mnadziwa bwanji kuti amatamba? Ya. Ndiye ine kuti ndziwe kuti nzoni wa maramba makamba wana wawo ino. Okuti obambwano wa maramba. Zakuchi mwana ndiye anaja akaprokozera bambo awo. Ndiye tsiku limenelo bambo uja adali wa mkulu gogo nditu anachezera rukwana kumanenene uri maramba tiona tsiku limenelo dagona kudacha ndiye mmawa mwake tagonaso inepo dzuka ndadabwa kuti munthu wambaya ni mpeni koma mpeni yomene omobwerera osadziwa usiku usiku ndiye makolo anga onatengera ku chipatala chadokorala osing'anga ozikata ombaya niwajawa okono ajo tibweno anu ajo timaraji mamba tikaraji mamba tamwaliyo ndiye amene omubaya amenewo ndiye ineyo kuno ninkukulemerani mwanaye achira koma nosakachita nkhondo kumeneko ndiye tabwera kuja basi leta dzakhala pakhomo inu mamverera bala mpaka ndafika pochira moti nezo mfiti kuti ulipo ndonera nthawi imeneyo kachiwiri ndimapita kumunda nupita kumunda danguona moto osadzikapo yambira mtengu mayaka dabwerere uthawa kupita ku nyumba dzuwa lili pwe kadzuwa kautuluka ndiye dakakhala pang'ono basi tiyeni pano pakwacha anthu atani adutsa dakapeza kuti mtengo juma yakawu nudzuja uli bwinobwino sumayakayi ndiyeno akadziwa ngati mapita tikambirana soma boma silimatifiti kulibe nanga chichinchali bomali limanguchira poti umboni palibe munaona masomphenya osati zochita sunena kwa anthu ayi ndaziona moto mayaka ineyo ufiti uliko koma nzamatsenga kuti uwaone kuti ochitawo ndi awa simatheka koma ungadziwe bwanji kuti awa ndafiti sizidziwika moti amene ndadziwa kuti awa ndafiti namene adambaya ndi mpeniwo munawaona ndanguona kuti tanenari pakuja mmawa winawo ndetu ukapeze koboka mangoti ndiwo nangandaniso iwo rikanena kuti mfiti nangandani kuchokera mthimeyoyo mmudzi mwathu mwambanga sinnapite monso ukagonamo kwa mwezi magona masiku makono basi umachokako nimaona kuti kwathu kuno koyipa koma ndifuna nnene kwa anthu amene timuona zotero tisapupulume kulanga rokha ayi palipo olanga zikachitika mtundu umenewo ndi apolisi akalange koma ifeyo ayi wachiwiri akaolanga kwambiri ni mulungu fwewo palibe kwino kokathawire kwa mulungu ndiye manguzitayira m'manja mwa mulungu nkafikapo nayima ineyo mnatambako ineyo sanatambeko sinikudziwa anakunamizira nkoni anthu kuti mmatamba uyu ananamizirapo panopo manguri mfiri ndiyene manguseka uyu amanena uyu onsewa aka onsewa mfiri chifukwa chani amanena kuti fiti ati nemuoneka kuti ndinoramba kumasoko kutaphwanyika koma iwe umanena kuti fiti umene mfuwa chani ndona nkhope yake imene muonekera Catholic Perspective on Radio Alinafe. Akuti azimayi amene mmatamba kwambiri zona ayi sizona amangoti namizi akuti fiti yachikazi ndiye imavuta kwambiri ayi imeneyo ndibodza akunama ameneyo Fiti yawo zopanda umboni zimenezo komanso masiku ano ngoti zinthu zomvetsa chisoni chifukwa kuti azimatu amakola akangokalamba kuti ndi fiti pamene asali fiti nthawi kumpanga chipongwe zinthu peze si zinthu zabwino ayi chifukwa anthu munthu ife tikabadwa timayembekeza kuti zakalambe ndikuti tikakalamba ndi ufiti ngati tilibe ufiti chifukwa chani amanena zimenezo kuti 14 wokalamba mwina alibe kalikose ati ndi fiti chifukwa chani chifukwa mwana kuti alibe kalikose basi mene wakalambira amu basi amene akutha anthu pakhomo pano nduti ndi amene mpaka ngati ne agogwanga anaphedwa
ndi ng'ono wanga wa ineyo anadyesa tameke kumwali achifota nayi ufiti koma ufiti agogo anga analibe koma anakwidwa mandamu ndithu nkhani yake ya ufiti yomwe anadziwa bwanji kuti ndafiti basi bakhomo bwanthu amango mwalira ngati matenda amasiku anowa kusakayezesa basi tu azimayi anga ina kuphana gogo ya mwaona mwana akayezesa zima mankhwala akuti ayi mwana wawo ndapene amutafuna mpeza kuti basi mwana wasisanga basi kwathi agogo anga chamankhwala nkumwalira ndipo pano anasiya kufa ayi so amafa sikuti anasiya kufa so ayi gwirizana nazo zimene kuti mpena mwina umakhala kuti kusokonekera ayi akwambiri chifukwa yoti anthu ufiti anthu amati ulipo eti koma nona ngasi zinthu zammatsenga mutisunga khale ndi umboni zinthu zoti sizimaoneka zikadakhala mwina zinazi utha kumavomereza kuti uliko koma no zammatsenga koma ngoneno te ufiti uliko koma ulibe umboni niyo mnatambako ngati ayi ndona anaramba ameneyo Catholic Perspective on Radio Alinafe. Mmenemo ndi mmene bambo Julius Chikanya kumasanaku anacheza ndi anthu ena mu mzinda wa Lilongwe. Bambo Julius Chikanya alipo pano komanso bambo Chizule alipo pano. Bambo mwaswera bwanji bambo Chikanya? ndaswera musabwanji. Ayi ndaswera bwino. Bambo Chizule mwaswera bwanji? Ayi ndaswera Sam yaswera bwanji? Ayi ndaswera bwino. Ulendo takulandirani kumene munapita akuti olanga woyamba ngwa polisi wachiwiri mulungu zimene ndamva ine mmene amatero anthu amakhupira mulungu amakhupira mulungu ati amalanga mulungu amaita punish chabwino. Nkhani pamene yambira ndiponena kuti kumapeto kwa chakako abungwe la manepo gulu limene lili amati network ya magulu amene amayang'ana za achikulire ufulu wa achikulire analengeza kuti kumalawi kuno anthu okwana 25 akuluakulu anaphedwa ndi manja physically powaganizira kuti ndi amfiti. Ndiye tinatero kuti pophatikiza ndi nkhani imene mwakatola inu mwapeza inu bambo titawamva mkulu wa manepo Andrew Kavala zimene akulangiza kuti tikhoza kumatani kena kuti pomba mkota tikambirani zonse nthawi imodzi. Zikomo kwambiri. Tsopano amene mutitsatira tukupatsirani zoyankhula zimene anayankhula Andrew Kavala mkulu wa manepo kuno ku Malawi. Catholic Perspective on Radio Alinafe. Zona kuti Achikulire pafupi 25 amene ataya miyoyo yawo mchaka chimene chatha kumenechi ndipo Achikulirenso opitilira 56 amene akhala kukumana ndi ziphinjo zosiyanasiyana kuwachitira nyumba kuwapatsa zitozo ndi zina zotero. Ngati bungwe tikudzudzula ndithu mchitidwe umenewo chifukwa ndikuphwanyira ufulu anthu achikulire. Malamulo a dziko lino amatipasa tonse Malawi maufulu osiyanasiyana ndipo maufulu ena ndi ufulu okhala ndi moyo, ndi ufulu ochita associate ndi anthu ena mopanda mantha. Zimene zikuchitikazi zikupangisa kuti achikulire azikhala ndi mantha, azikhala ndi ankhawa pamene akukhala moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Ifeyo ngati bungwe ntchito yathu yayikulu ndikuonesesa kuti tipange Malawi okomera wina aliyense posayang'anira kuti zaka zake ndi zotani. Choncho pamene tikudzudzula mchitidwe umenewu tikufunanso kuti mu chaka chatsopanochi tigwire ntchito limodzi ndi mabungwe osiyanasiyana, nthambi zaboma, anzathu amipingo, mafumu, tonse tigwirane manja kuti tipange Malawi okomera wina aliyense ndipo achikulire asamakhale ndi nkhawa. Titakupatsani mpata kuti mwina mutafotokoza kuti kodi ndi level imene mafuna tafika. Tili pa 25 anthu amene atisiya chifukwa cha mchitidwe umenewu. Ino ngati amanepo mukadakonda tikadafika pati. Wina wachikulire wina aliyense asataye moyo wake pa nkhani za ufiti. Malamulo a dziko lino mukudziwa bwino lomwe kuti aliyense ali ndi right yokhala ndi moyo. Choncho ifeyo ngati bungwe tikufuna Malawi amene chaka chonse chizitha osamva kuti uku wachikulire anamukulira nzenje ali moyo kapena uku wachikulire waphedwa.
tikufuna kuti Achikulire akhale mdziko lawo mopanda mantha, mopanda nkhawa, ndipo agwire ntchito motakasuka, ntchito zopititsa patsogolo chitukuko cha dziko lawo. Nkhani ina imene ili mkamwa ndi imene yachitika kunkhotakota kuti mwana wa baba wake ndi mwala kapena kuti duka kaya ndi njerwa amalimbana ndi mkulu wake bambo wake poleretsa kuwagenda pa mtima tikuyamba pana kuti atisiya kunkhotakota azaka 60 kuti Achikulire tiziyambira pati kupereka mpata umene wa ulemu komanso walemekeza. Ndizomvetsa chisoni kumva kuti kunkhotakota Achikulire wina waphedwa ndi mwana wake weniweni. Zimene zizi zimene tikulesa zimene zikupereka chiopsezo pa moyo wa anthu Achikulire, ndipo chikhumbokhumbo chathu ndiona kuti apolisi komanso anzathu akumakhoti agwira ntchito yawo kuonesesa kuti chilungamo chioneke, ndipo amene akuaganizira kuti apanga zimenezi alandire ndithu chilango chowayenerera. Catholic Perspective on Radio Alinafe. Kumene ndi kuyankhula kwa Andrew Kavala, mkulu wa manepo kuno ku Malawi, programu yathu ya Catholic Perspective, pamene tukambirana nkhani ya kufunika kukhala pafupi kapena kuti kuyamba Chaka ndi Achikulire pafupi nafe. Tagwiritsa ntchito anthu akunja kwa programu iyi ochuluka komanso nthawi yochuluka, koma inu amene muli mu programu iyi live, bambo Julius Chikanya, bambo Chizule, mwatsatira bwino za onsewa. Tiyambe ndi reaction ya bambo Chizule, chifukwa bambo Chikanya ndamene anali mthengo lero kupita kukatola kuti amve ndiye koma mwatsata mmene mwamvera anthu achakukambira momasuka bwino. Ufuludu wa kuyankhula ulipo makamaka omaliza aja iyayi anali bwinoti uyu amanditchula mfiti. Koma reaction yanu sono bambo? Reaction yanga poyamba ikuti isonyeza ndithu chithunzi chonena kuti Malawi muno anthu ambiri ndithu amakukhulupirira kuti kuli ufiti, ngakhale kuti umboni ambiri akunena kuti alibe. Nde zimezi kutipatsa chithunzi chonena kuti poyamba chigulu cha mbiri Malawi munomo chimakhulupirira zimenezi za ufiti. Ndipo reaction ina ndi ineso yachokeranso kwa anthu omwewo amene timamvetsera kuti ngakhale amakhulupirira choncho iwowa sakugwirizana nazo zoti anthu adzilangidwa pa mphekesera zonena kuti uyu ndi fiti, uyu ndi fiti. Ambiri aja amanena kuti iyayi zimezo sizili choncho. So if in quick comments, I think sentiment yanga ndi my observation, anthu akhulupirira ufiti koma ambiri at the same time akuoneka kuti sakugwirizana nazo. Ndefunso limene ndili nalo ine ndi kwa omvera kapena kwa Malawi ndonena kuti nangano nchifukwa chani anthuwa timawapha, ngati tikunena kuti okay tikukhulupirira izi koma tilibe umboni komanso olanga ndi Mulungu ndi apolisi, nanga timachitiranji? I think that's where my question is kwa Malawi. It's a big question. Ndithu tikuyenera kupanga reflect ziliganizira funso limene afunsa bambo Chizule, nanga ngati tilibe umboni timapangiranji kufikira kumapeto. Bambo Julius Chikanya, inuyo ndamene munakatitengera nkhani zimenezi, komanso ineyo ndikhoza kunena pano kuti ndi inuso amene mwachita edit kuli zina mwina mwachotsa anthu akwambira makamba zotani zina zimene sitidamve. Koma nkhani zambiri zimene tinacheza zimenezo. Mina nena bambo kuti anthu ambiri akukhulupirira kuti ufiti ulipo, koma vuto lakuti pamasoweka umboni weniweni. Ndipo anthu akudana nazo, amene tinawafunsa akudana nazo kuti sibwino kungopangiratu nokha chiweruzo. Chiweruzo cha polisi, chiweruzo cha Mulungu amatero. Chabwino ndiye mu ma program athu ena, ndipo ndidziwanso kuti chaka chino tikhoza kubwereza ndi mpata kuti mwatipatsa phunziro la imfa. Zikuoneka mzokamba za anthu onsewa, mwina mmodzi yekha amene ndamumvamo amene anakamba zoti ine ndikukhulupirira kuti ufiti ulipo ifoti ndinadzuka nditabayidwa, koma ambiri amene ayankhulamo nkhani yake imakhudzana ndi imfa za anthu ena, kuti pamudzi anthu akungofa kenako ndi amaloza. Nkhani ya imfa mwachidule kwambiri mungayikambe motani, kuti tizitenga motani pamene imfa yachitika, tizitenga motani tisanambe kuganiza kuti uphandi wakuti bambo Julius? Mmene mwanenera kuti mbuyo moti tinapanga kuma program ngati amenewa. Pa chikhalidwe chathu kunoko timakhulupirira kuti chimene chachitika chilipo china chake chapangitsa.
aha ndiye nkhani ya imfa kapena matenda munthu akadwala tipakhupiro kuti chilipo china chake chapangisa kuti adwale ndiye kawirikawiri chifukwa cha zikhupiro za ufiti kuti adwale munthu alipo wina wake wapangitsa kuti adwale ngati wafa munthu alipo wina wake wapangitsa kuti afe zakuti angadwale chifukwa cha matenda chani ena zimenezo ayi sangangadwala chonchoyi sangangofa choncho ayi alipo amene wapangitsa kuti afe nde imfa tsopano anthu ndi evil imfa siyabwino ndio choipa chikachitika basi ndiyoti ndi wina wapangitsa kuti chichitike koma pali zambiri zimene zingapangitse kuti munthu afe ngati mene mnanenera pali wina ananena kuti that was outside recording tsopano anena kuti ineyo awutile sikuti ndadzuka basi nawo simalankhula panali kanthu pakhosi ndakhala 1 week mpaka napita kwa sing'anga ndakhala 1 week kumeneko kwa sing'anga pamene namba kulankhula so neno simnameze chimanga inu kuti chinalowa pakhosi hayi you see there is a cause china chake chikachitika there is a cause alipo wapangitsa nditi makhupiro ndi munthu amene wapangitsa zimenezi ndiye nkhani ufiti imabwera pamene imfa can come in different forms ena amayi ena ananena kuti nthawi zina matenda akabwera matenda tisanaganize zopita kuchipatala kuti akayese bwinobwino ni chiyani timathamangira kwa sing'anga ndiye usually sing'anga amakuzani kuti ndi munthu waita zimenezi chabwino alright bambo Chizule mzokamba zawo anthu amene atiyankhula mpulogalamu iyi aonetsamonso kuti opanda kanthu mwina mukumbuka mawu amenewa kuti chifukwa makhala opanda kanthu including iso mwina maonekedwe nkhope kuti ati yokwinyika kaya komano ndinali pa nkhani ya kupanda kanthu tikatengera Malawi muno agogo amene ali ndi zaka 60 koma ali kumudzi rural setting ndachikulire kwambiri ngati anayamba kulima ali ndi zaka 15 ndiye kuti mene amafika zaka 45 atatopa nkulima ndiye kuti thupi limafoka kwambiri koma wa 60 amene ali mtown wagwira ntchito wakwanisa zaka 60 wapanga retire amaoneka bwinobwino ndimafuna mutapanga analyze pamenepa kuti mwina ambiri amene amatsatira radio Alinafe ndi anzathu amene ali madera akumudzi ndipo izi kwambiri zikuchitika kwambiri madera akumidzi kuposera mtauni sikwenikweni kumva kuti imfa yachitika tukugwira na ufiti mtauni koma kumidzi ndiye ndimafuna mutapanga analyze kuti imachitika ndi chani pankhani ya kukula munthu wakula zaka zomwezo alinazo kumudzi akutchedwa mfiti zaka zomwezo alinazo mtown sakutchedwa mfiti tizimvetse motani okay anthu aja mmene amalankhula titha kuona kuti amachita kwambiri associate kuti uyu ndi fiti mwina maonekedwe monga mwanenera andi maonekedwe kumudzi kuja amayang'ana kwambiri makwinya kusasalala kwa thupi zimene kawirikawiri mwina zimabwera chifukwa cha kusachita bwino kusapeza bwino mwina kusowa sopo chani chifukwa mati ndikapita kumudzi kuona zanga amene abala chaka chimodzi kuona kuti khunguli likusiyana chifukwa chakuti anzathu mwina sopo ndi mafuta sagwiritsa ntchito pafupi ndeno ufiti mwina omvera tiwazindikiritsenso kuti ambiri amanenanso pompaja kuti ndi ufiti mwina kulibe koma mwina matsenga komano malingana ndi kafukufuku komanso maphunziro ozama za zikhuza ndi menezi amasonyeza kuti ufiti ndi mbali imodzi ya matsenga so matsenga ndi pa Chingerezi amati magic nde magic yo matsenga alipo matsenga abwino pali matsenga oyipa ndi matsenga abwino mwina anthu nkuti ndi paliso matsenga abwino izi ndikunena osati m'Bible koma zokhudzana ndi social setup matsenga abwino ndi ngati zija zoti za msangurutso wina atafuna malezala kuti taonani ndameza malezala kapena avula chipewa nkutuluka mu nkhunda basi zabadwa amene mu nkhunda 100 akusangalatsa anthu ena amakambaso za matsenga otetezera munthu kapena kutetezera munda kapena kutetezera china chilichonse chofunika amene amatengedwa ngati matsenga abwino koma matsenga amene amagwiritsidwa ntchito kuti aononge munthu kapena abweretse imfa intended to harm matsenga antundu menewo ndi amene amatchedwa kuti ufiti kapena kuti witchcraft ndiye amene wawa ndi amene I think imene timakati ukambirana za ufiti tukamba za zimenezi ndiye anthu uno chifukwa choti matsenga amenewa ali intended to harm komanso ndoyipa anthu amapangano associate ndi china chonse chimene maonekedwe ake sali abwino
chifukwa usually kuti anthu ambiri kuti apeze umboni amati kodi unaona ndiye china chilichonse chimene chikuoneka choyipa chosaoneka chosakhala bwino people will associate that ndi chani ndi ufiti. Ndiye chimodzimodzi nkhope khungu la munthu wamkulu fa munthu china chilichonse chikakhala chaching'ono ine ndikaona kachani kagoti kakang'ono kacha kambuzi kang'ombe mafuna nzikasisita chani because kamakhala kali kabwino kwambiri kosangalatsa kakuchowa ndiye pamene chikukula chinthu chija chimamba kupanga deteriorate maonekedwe mphamvu zake ndi china chilichonse andi pa chikhalidwe cha ifeyo no ngati anthu kunoko ku Africa ndi madera ambiri amene mwina education maphunziro sinapite nawo patsogolo ndi illiteracy timapanga associate zinthu zijano ndi ufiti uja ndi aliyense amene ali makwinya pa thupi lake timaona ngati mwina amene basi ndio ndi fiti. Bambo Louis so that's my analysis. Thank you very much Bambo. Bambo Louis Chikanya, timtenge munthu ona kuti ali ndi zaka 10 15 20 30 40 wakwatira wakhazikika mmudzi amakhala ndi anthu bwinobwino kenako anake akwatira basi ye uja wafika zaka 60 70 ndiye kuti mafuna mutamtenga munthu amene yona kuti mwina konseku kumetambira kuja sidamumvepo kamuna sidamverepo mbiri yona kuti akupanga khalidwe lake all of a sudden chifukwa yetu wakwana zaka 70 akhale mfiti. I don't know how you can put it mwina ndukanika kulifusa bwino fuso koma ndimafuna ndione life ya munthu kodi ndi uti ndi aliyense amene wakalamba amene amatchedwa fiti kapena so khalidwe lathu tiyambe talikonza kuyambira amene tili pano mwina adani kapena amaona kaya amatipanga analyze imene tukhalira lero. Bambo Louis pali ma levels awiri kuyamba ndi perception komanso psychology. Ndinafusapo fuso lina kwa madala inake I think anala gama nafuso kodi nchiyani chimapangitsa kuti anthu makamaka chinyamata kuti aziloza chala kuti amene amapanga za ufiti ndi agogo awo kapena achikulira chifukwa chani ndiye ananenapo zimenezo kuti perception iwo ananena kuti kaganizidwe tima amaganiza basi amangoganiza kuti chifukwa chokuti mwachikulire chifukwa kuti akuoneka kamwena moopsa chifukwa chakuti wakula zimenezo zimene zimapangitsa kuti anthu aziganiza kuti ndi fiti association ija ya chinthu chosaoneka bwino. Then on psychology anthu ena amapita kwa sing'anga owombeza kuti akapeze kuti nchani chachitika chapangitsa izi nchani chapangitsa zoyipa ichi nchani nde kwa sing'anga kuja asing'anga amadziwa psychology anthu amadziwa kuti anthu timagwirana ufiti kwambiri pachibale komanso anthu amagwirana ufiti kwambiri amagwira kwambiri ufiti akuluakulu nde amatha kuwafunsa kumene kuti pakumaona mnandikana ndi agogo amane ya ndagogo ndamene achita zifu amadziwa kuti timaganizira kwambiri achikulire sanganene mnyamata ngakhale my isolated instances aliko achinyamata amene amachita zomwezo koma usually amakhala achikulire agogo ankolo namakwe sinyo member pa community ameneyo ndamene amaganiziridwa so psychology and perception. Bambo Chizule kamtima yaka kamene kamanenedwa mu nyimbo yathu ya national anthem kansanje simukaona mu mmenemu kuti mwina kamapanga play a big role kuti mwina angufuna kupanga eliminate ameneyo akachuka mwina apeze zonse zimene anali nazo kapena sanje samu iliponso imalowapo sanje maso chidani fandi zosiyana fantazi nakutokha kuti malimbirana malire pang'ono kamunda mecho cho ndio tino chimakhanga tichidani nde it's quite easy munthu ameneyo kumpangira zomuti no umpangire kuti ndi fiti ineyo kumudzi kwathu ndidamangitsapo asing'anga chifukwa chona kuti amabwera anthu ngati amenewa kudzati atagwira nyanga zawo anthu aja madandaula ifesafe anda ambiri amakhala azimayi akeso ambiri amakhala achikulirepo so nditapanga zimenezi ngakhale kumangitsaso amene ana itanitsa
asinganga ndasinganga ja malandira ng'ombe mudzi mucha yeah. So anthu azibale anga makolo anga amandiza hayi usapanga zimenezo chifukwa akulodzaniso akufa because zichatanena kuti almost aliyese makhulupirira zimenezi so I said no ngati kuli undirodza androdza yeah. So I'm happy kuti ngati panopo zimene zinatha ndi amati anthu ono amene akhulupirira zimenezo amachoka mudzimu amalondorabe kuti meko amakapanga mwachisisi now zimene ndikukambazi nzona kuti zidani ndi nsanje uja akukolola chimanga chambiri uja mwana wake mwina waphunzira aja mwina pakhomo pawo sipanachitike komaliro satha kudziwa kuti kodi akolola chifukwa chani amenewa kodi yawo kunyumba koko sakufa chifukwa chani mwina ndaukhondo mwina amatsata za umoyo ndi aja amachitano nsanje basi nkwamba kuwapanga lebo nkhani ya ufiti so labeling can be just mwina kungoyipitsa mbiri kuti anthu aukire munthu uja kapena kumene zimene zimaloledwa zokatenga sing'anga akatenga sing'anga or kumene atha kuyuza achinyamata angopanga achinyamata kuti no apange force munthu uja kuti no akhale ngati kuti sangathenso kuzipanga defend nkupeza attack akatero ndiye kuti mdani wawo watha ngati chinali nsanje ndiye kuti nsanje yawo ija yapindula ndithu Sam. Alright, amene mukutitsatira ndinenetse kuti mwina sindikupangira dismiss zoti notufiti kulibe kama that one ndinena kuti sizili mu moyo wathu no it's I think kaya ndi muzimu because monga ndanena ufiti ndota magwirisa ntchito magic ndimene amapanga manipulate nature ndi kukhanga ndi ma supernatural powers ena ake nchifaka anthu ena amanena kuti ngati chabwino anthu akudziwana kuti ndafiti osathana kufiti komweko banje koma kuti azibweretse abwera physically kudza mkwirira munthu kumugenda ndi miyala munthu onena kuti palibe umboni ku this social setup yathu kuti munthu uja ndifiti chabwino amene ndi bambo Elias Chizule kuyankhulapo ndithu pangani ansanje ndi chidani ngati gawo limodzi kapena magawo amene amathandizira kwambiri anthu kuti tidzilozana kuti awa ndamfiti cholinga kufuna kuthana bambo Louis Chikanya kodi ndi malembo ena ndi maphunzitso a mpingo ufuna kutengerapo nzeru ku concept imene ku corporate world imachitika mupeza kuti wabwera wa kampani basi akupereka mipira kwa anthu amene anazungulira kampani yawo ngati corporate social responsibility pamene muzokamba za bambo Chizule munemo izi kuti anakamba moti mwina nyumba iyi sikuchitika chikamalire foti ndi amatsatira ukhondo. I'm looking at the disparities zimene zili makuka mwathu kuti nyumba iyi kuchita bwino iwo zawo zikuayendera koma amene awazungulira wonse gap ndi yaikulu kwambiri corporate social responsibility versus chiphunzitso cha mpingo pankhani yakuchitana chifundo kuti mwina kunyamulana tizikhalabe ofanana pofuna ndithu kuthetsa vuto limene la nsanje ndi chidani bambo Louis Chikanya. Mmene ndimacheza ndi akuluakulu aja ananena apo kuti nthawi zina zimakhala kuti anthu akuchita nsanje chifukwa chakuti wina ali nazo zinthu zoposa iwo nde malo mwake amati ife tikhale nazo zimwina kawirikawiri achibale tikatenge zimenezi nde amamchita chipongwe munthu uja kuti papeto pake akatenge zimene amazifuna nde amanena kuti nakakhala kuti anthu amalimbikira ntchito tonse timalimbikira ntchito kumapeza zinthu zathu mwina izizi zinakachepa mwina zilekatheratu chifukwa kakukira zimabwera nzona kuti pali matenda wabwera chifukwa cha carelessness nthawi zina chifukwa sunasamalire akuza chipatala mchiteza kuti mchiteza koma osasamalira nikutenga matenda iya nyengo ino ya mvula kolera imachuluka nde tizisamala osasamala nkutenga kolera basi amati andafita amene achita zimenezi so apapa ndi nkhani ya kugwira ntchito molimbikira mwapereka chisanzo cha company ya corporate social responsibility and the like company imene imachita zimenezi imatha kupita patsogolo imatukuka imadziwika nde afuna kutanthauza kuti anthufe tizilimbikira kugwira ntchito kuti tizizipezera zinthu ukazipezera zinthu sungakhale kumambo panga accuse anthu ena kuloza chala anthu ena kuti awa chakuti chifukwa uziyesetsa kusamala moyo wako nkhani za umoyo hygiene uziyesetsa kaya ufuna zimene ufuna uzizipeze fo kulimbikira kugwira ntchito ndiye sungakhale busy kumanena anthu ena kumaloza za anthu ena chimapangisa zimene zitayi zina ndi umphawi kubwera chifukwa chani ulesi ulesi so basi chifukwa cha umphawi sanje imabweramo
zidani nkumabwera zinthu zazi zonoti chifukwa cha vuto lako, chifukwa cha ulesi wako, chifukwa chosalimbika ntchito mabwera izizi. Chabwino. Nthawi yathu tayisamala bwino kwambiri komabe kupita kumato bambo Chizule tiloweno kuma real issues amene ayankhula amanepo kunena kuti 25 anthu kuphedwa m'Malawi muno ndiponso 56 kupangidwa torture. Tukamba pano nkhani yadzana ndi yakuti kudowa mayi wina wapulumutsidwa ndi apolisi dothirili mkhosi kwambiri pachichewa pali mawu amati madzi ali mkhosi koma mayi uyu ampulumutsa dothirili mkhosi akumkwirira wamoyo. Mwina mfotokoze kuti anamukwirira pansi mutu okhawo ndi umene unali pamwamba pa doti kuti anthu amvetse. Actually zimene ndamva ine ndithu paona ngati munena mkuluwiko. Sinkuluwiko izinzenizeni tsono kuti zachitika kudowa komanso nditiphatikizapo ndi nawafunsa Andrew Kavala nkhani yokhudzana ndi kunkhotakota inde ndi ya fresh ndithu kuti mwana kugenda bambo wake zimene takamba muno mwina mulibemo nkhani ya mowa ochidakwa wawana chifukwa anachokera ku mowa afuna akaonjezere ndalama kwa m'bale wake ankaniza kuyamba kulimbana bambo wake aleletse mwala tizizinjerwa pa mtima pa bambo zaka 60 wapita tukamba apa ndeuti siwa ili kumenewo. Bambo Chizule Sam ndi zomvetsa chisoni nkhani imeneyi mwina ndilumikize ndi Bible monga munafunsira bambo Chikanya. Bible lija mu Genesis inanena kuti anthu muzigwira ntchito. Anatipatsa udindo kuti tizigwira ntchito kuti tidzadya thukuta lathu samatero. So chimene china chimavuta nchimenechi kuti anthu they want easy things. Ndipo funa easy things amambodana ndi wena amafuna zinthu zaulere kumakolo. Ngati ya nkhotakota mutha kuona kuti tu mwina mwanayo chifukwa cha kusazindikira kwake basi kupanga zimenezo. Makolo timauzidwa kuti ndi mulungu wachiwiri. So monga Papa Francis akunena timayenera kupanga treaty anthu akulu aja ngati heaven and blessing yapadera. Komano zimenezi anthu takhangatira zika apo ndipo pakutero timataya madalitso. Fanga tikuzuza akulu tikuzuza nkhalamba ndiye kuti pamenepo tikudzitemberera tikuzipezera tsoka either as a family as a nation or even as a church. Chifukwa anthu amene aja ndi amene tikuyenera kuwalemekeza ndi kuwasamala. So kunkhani ya Bible ndikhoza kufotokoza choncho. Then second kuzindikira ndi maphunziro zimayenderanaso ndi nkhani imeneyi. Mona kuti tu nkhani izizi kuti ife zatikakamira kwambiri chifukwa chonena kuti olasamu ine mwina mutangobadwa munamba kumva nkhani za fiti. Ineyo ndili kumudzi ndimati kangona shooting star china chake usiku kukakhala kuti kwanuko kulibe magetsi chimadutsa kuti chwe imaija makhala nyenyezi. Zimene timaphunzira ku geography ndi nyenyezi imene imakhala kuti yachoka pena kupita pena. Ndiye kukakhala kuti mu sky mulibe china chilichonse chowala ndi pamene mmayiona mulilongwe muno simungayione kwenikweni imeneja. Koma yaita katukuzona nthawi zina zimaoneka ndeti mudzopa pamene pakhala mali ndiye kuti chagwera pafupi chimenechi. Na fiti. So education ndi kuzindikira zimayenderanaso ndi nkhaniyi. Njira ina yoti ingatithandize ndi kulimbikitsa chitukuko ndi chani ndi maphunziro kumadera kwathu. Koma njira iyi ndiyotenga mtunda chifukwa monga Bishop Ndumbuka amanena yo amati fiti kulibe that's an extreme perhaps koma amafotokoza kuti monga kwa zathu kwa azungu ankapanga kwambiri ufiti umenewo ochita na hamu kwambira ma middle ages koma panopo zimene zomakayikirana kuti awiwa ndilodza chani zidatha. Zimene amapanga zawo ndi zongoti kumeza benesi nkamwa kusangalatsana watisangalatsa basi zidatha chifukwa choti uko kwa aliyense amapeza bwino palibe zochita na nsanje kuti akolola zambiri kachani ndiye that's a long term solution. Koma ma solution ena ndi ena anena kale aja ndi mafuna ndonjezere ina imene anakamba wina anati mafumu azita akamva kunena kuti wina wake is being tortured athamange ndeni zimachitika mwachangu kwambiri pa 20 minutes ndetu munthu uja watani wafa. Koma ine maganizo anga anali oti no mafumu oyenda atithandize koma njira yake
ikhale preemptive kuti monga mmene amalengezera pa maliro paja tikapita pa maliro ngati lero amalengeza kuti kwacha mvula yagwa mbuzi tiyeni timange tikunena izo osakhala mudzi wa mvuwo okha koma midzi yonse yozungulira adzineneratu zimezi kunena kuti osangonena na kuti wendiwe mfiti ukatero ndiye kuti mudi muno ife mafumu tikuona atati mafumu amatero ayi ndithu koma vuto akutinso mafumu okhanga ndi amene ambiriso amatapepani ya mafumu mundikhulukire koma kuti mafumu amalimbikitsanso ziti zimene ndimakhala povuta kuti iwo atani azipereka mauthenga ngati amene aja fakanakhala kuti amanena mauthenga ngati amene aja ngati mmaliro muja anthu atha kuyamba kusiya zolozana zalazi komanso chifukwa vuto loti ati ukanena kuti ayi ine ndimangitsa sing'anga osapita kwa sing'anga osakaombeza ndiye kuti iye ndi fiti ye so we are really in trouble some on that koma sitikuyenera kugonja we need to take strides kuti tipange move away from this chifukwa zikubwezeretsa mbuyo chitukuko zikuphetsa miyoyo ya anthu osalakwa ndi zina zotero atindwa ndi nthawi zambiri amakhala controversial koma ntchito imodzi imene ndimadalira a George Tindwa ndionena kuti amalimbana ndi nkhani yomangomangitsana kuti ati uyu ndifiti apulumutsako anthu oti anamangidwa apulumutsako ngati anthu amene oti ali accused kupezeka kuti panopo anthu aja they are productive in their societies so it's a big challenge imene tinayo kwathu kuno ku Malawi koma ndi nkhani yakulu kwambiri imene yoti ndithu yofunika kuti zikambakamba kuti mwina pang'ono ndi pang'ono chifukwa Peter Kings Kaira ankakamba ngakhale za Malawi national team kuti amadalira ndi kuopanso kuti anzawo awalodza kuti asasewere mpira amafotokoza nkhani zambirimbiri zoterezi mmene anaya ndithu Sam so you see how strong the issue is it's strong koma pankhani kuti mwina kungoloza akuluakulu wakhandu kuwapweteka pamenepa ndi pamene pali vuto lalikulu chifukwa ngati afiti ineyo abwerako anthu ku parish kudzandifotokozera mwana wina amayi ake kuti mwanayo akuti amatamba tayankhula naye ine kuyankhula naye ndithu akuti inde amatiphunzitsa kutamba timapita kukatamba anandozako kamwana kakang'ono dzanadzana anabwera nyamata wina kuti anamwalira ndi anadzuka wakwa Dickson uko anadzuka kumandifotokozera kuti ayi anthu ankaona ngati ndamwalira koma ine anandika patsogolo pa mdipiti wa maliro munamumva uje wachinyamata amamuchita zimenezo ati ndachinyamataso amagwisa ntchito zina amfumu ena anabwera kumanda kuja bambo utsimwathira uja watisokoneza ife timachitako zathu wachikulire so you can see kuti all the ages ngati anthu amapangati za ufitizo ndoti ndi maeji onse then why tikungonena nkhalamba zokha ndizichandane association of badness kumaonano marinko za nkhalambaja osazoti that's a natural process imene tosefe tidzatani tidzafikamo chabwino bambo losikani sonzo ngati muli ndi liwu lina lilonse chifanifuna opereka mwina mphindi zisanu zokha kuti kambirano zina za mpingo koma pankhani imene timakambirana lero ngati muli ndi mawena ya ndingofuna tilimbikitse boma komanso mabanja makolo kuti tipititse ana ku sukulu mwina sukulu ndi imene ingatithandize kutichotsa maganizidwe ena angati amenewa chifukwa zodabwitsa kuti chifukwa cha mentality ija yonena kuti china chake choyipa chikachitika basi ndiyo kuti wina wapangitsa nthawi zina makhala kuti ndifeyo amene sinasamale zinthu zija zatibwerera basi kumatufuna wina timpange accuse mwina tichotse zimene zingathe kuchoka chitati tikulimbikitsa maphunziro pakati pathu chifukwa zinthu zina timakaziphunzira ku sukulu muti kodi ndimene zilili ayi ndiye kuti ufiti ayi ndiye tikudziwa kuti ufiti tikatengera Bible ufiti ulipo ufiti ni kuchita zoyipa chifukwa ngati nenera zoyipa ndio ufiti watsopano so mwina tichepetse khalidwe imeneyi makamakapo yesetsa kupeza maphunziro ena ndi ena tokoze kwambiri bambo bambo Chizule ineyo ndimafuna ndimalize ndi kupempha una kuti anzathu akuboma anzathu ayino mabungu anzanga inu ndimadziwa mmapanga kwambiri za minority rights gay rights zosiyanasiyana ufulu wa atsikana maphunziro atsikana gender based violence koma iya kuzunzika kwa nkhalamba ngakhale ma albinos amathandizidwa ndithu patali kuti ma NGOs aboma amagwira manja let's fight against this iyi ikuoneka kuti ma efforts athu ndochepa ndikanapempha kuti mwina kumene kusotioneko
kuti anzathu andithu numbers amene tatchulawo ndambiri zedi kuma 35 chani ena uzunzi 25 chaka chimodzi. That's a lot of people chifukwa magulu limene liso ndilochepa mdziko muno. Ndiye mwina tikadaonapo kuti ngati tingapeze mafunding tilimbikitse ntchito zothandizira nkhani imeneyi. Chabwino zimvere mu mtolo. I think amanepo akumvane ndithu kapena akumvane bwinobwino zimenezi. January nda ameneyi kuoneka kuti kuli zinthu ziwiri mu mpingo lero tangona sokalata ina kuli zochitika mu mpingo mu January umu. Tikamafika 20 January tikhati ndi bishop othandiza ku Civil Stadium komanso taona uthenga unochokera ku ECM kuti la mulungu lachitatu munyengo ya pachaka tikuyenera kukhala ndi mapemphero padera bambo Chikanya mungayankhulepo. Tiyambire iyi yabwera lero ya la mulungu lachitatu. La mulungu lachitatu mu mpingo kumakhala apapa anagamula kuti tiziganiza za Bible. Kuwerenga kugawana maso kufalitsa mawu a mulungu. La mulungu lachitatu. Anachitolemba chikalata chake ndithu chaka cha 2019 kuti mapadera tiyentikeko nzeru kwambiri pa nkhani ya mawu a mulungu chifukwa mpingo ndiye uli ndi moyo chifukwa cha mawu a mulungu. Chabwino. So la mulungu lachitatu mnyengo yapachaka ndi liti? Tili kuyenda bwanji nyengo za mpingo pano pati. Pa milungu yapachaka imabwera kawiri. Oyamba umakhala tikamaliza Christmas. Timayamba Christmas imathandi ubatizo wa Ambuye Yesu. Makhala masendeza awiri. Chifukwa chake lachitatu makhala tayamba chaka la mulungu la milungu yapachaka. Bambo Chizule ndikuona fasi tipanga epifania bongo kubwerawo ndoti mulungu pa 7 ndoti mulungu otsatirawo pa 14 ubatizo wa Ambuye Yesu. Ndiye kuti tikangochoka pa ubatizo wa Ambuye Yesu tayamba nyengo yapachaka. Ndoti kuchoka pa ubatizo wa Ambuye Yesu mulungu woyambawo wachiwiri tiyambira mulungu ina oyambawo wachitatu wakewo pakubwera no ndete apa kalenda apa ili atalikira. Chabwino yathokoze kwambiri koma izi timafuna kuti omvera amene mutitsatira ndipo ndino akatolika mutsatire ndithu ndi kumva nokha kuchokera pa wireless yanuyi kuti kwabwera kalata kuchokera kulikulu la mpingo wa katolika kuno ku Malawi ku Episcopal Conference of Malawi ndithu nkani siya nyowani Sam koma akumbutsa tapangapo koma ife medidziwira kupanda kutchula ndiye kuti anthu besu takumbuka ayi nchifukwa nati muitchule ndithu bambo. Ndiye tikhale tikumakumbutsa ndithu anthu kuti adzikonzekera za tsiku limenelo. Ndiye timalize nkhani kuzanati chaka cha kudzodza bambo Vincent Mwakwawo khala bishop sikulengezedwa ndithu kuti pa 20 January abambo Vincent Mwakwawo adzozedwa khala episcopal othandiza wa Lilongwe Archdiocese. Chabwino. Anything new kapena? Basi mwina kungolimbikitsa Khristu mapalishimo kuti pa 20 mpafupi andi nthawi ino nthawi zovutira ofunika ndithu kuyambira tukonzekera chaka chino chachikulu ndipo ndi mwayi wakulu kuti ifeyo mulungu atipatsa mphatso yotere kuti takhala ndi episcopi komanso ndi episcopi othandiza. Ndezi kanakhala bwino kuti tidzakondwere pamodzi ndithu Kristo ochuluka kuchokera mapalisho osiyanasiyana. Thokoze kwambiri ndipo pamene tamazira zokambirana zathu program ya Catholic Perspective lero kwambiri timakambirana nkhani yokhuzana kuyamba chaka ndi kusamalira achikulire Malawi muno akuseweretsedwa, achikulire akutonzedwa, achikulire akuphedwa pa nkhani yongowaganizira kuti ndi mfiti kuti zoti wakalamba wafuna zidachoka m'midzi pano kuli wakalamba ndi mfiti ndipo tikungopha koma kutengera ndi kukamba kwa bambo Elias Chizule, bambo Louis Chikanya komanso anthu ochuluka amene anakumana nawo bambo Louis Chikanya kwa chinsapo mzinda wa Lilongwe kuphatikizirapo a Andrew Kavala mkulu wa manepo zaoneka kuti kuli anthu enanso amene ali ndi chidwi chofuna kusamalira achikulire m'Malawi muno. Tengamponi mbali kuti tisamale achikulire ifwa ife tonse tukambirana lero tikupita komweko. Ndine Sam K zikomo kuti tidali limodzi mudzakhale pompo sabata yamawa pamene tidzapatsa program ina ya Catholic Perspective.